ำบุญร่วมกันค่ะ ทอดเทียน ถวายเทียนพรรษา มาจากวัดป่าชัยมงคล มาทอดที่เจ้าคณะอำเภอ อำเภอบรบือ Devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī, devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena